On a tous déjà ressenti cette drôle d'impression où le monde semble basculer, pas vrai? Aujourd'hui, on va plonger ensemble au cœur d'un phénomène à la fois commun et mystérieux, l'évanouissement. Qu'est-ce qui se passe vraiment dans notre corps quand, d'un coup, les lumières s'éteignent? Ce voile noir qui tombe, ce silence soudain, c'est une expérience qui peut être assez déroutante, mais qui est presque universelle. Derrière ce court-circuit, il y a en fait une mécanique physiologique super intéressante que l'on va décortiquer ensemble. Allez, entrons dans le vif du sujet. Parce qu'avant toute chose, il faut faire une distinction